Bon bini un bia mas huntu ku nos den Tres Ora ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra i awe nos tin huntu ku nos señor Kersley Concincion, ta kere tur hende konosé, Ombudsman, tin bia nos ta usa na Kòrsou, na e papiamentu nos ta usa e palabra Defensor di Pueblo, anto nos ta bai papia kuné prinsipalmente riba un reunion ku ta tin resientemente na Kòrsou di e Instituto Internashonal di Ombudsman, pero di mes tambe nos ta bin Nos ta lora kai den kon situashonnan ta tambe na Kòrsou i nos ta bai papia riba algun kos interesante. Señor Concencion, danki ta huntu ku nos. Sí, danki pa e invitashon. Sí. Manera bo a bisa, e Instituto Internashonal di Ombudsman, IOI. Korekto. International Organization, no. International Ombudsman Institute. Ombudsman Institute. Nan a skohe Kòrsou pa nan reunion. Sí. Ta anual e ta, no? Mundial. Sí. Segun mi nos ta e prome pais den Caribe. Sí, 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 sí. Anto dikon tin tòg un par di isla un tiki mas grandi ku nos, kon e no ora kai tòg serka nos? Ta tini, e tin segun mi kompletamente di haber ku e trabou ku nos ombudsman ta hasiendo. Bon, mi mi tin ku bisa ku en bèrdat ta asina, pasobra ta un organisashon mundial hopi grandi. Ta un reunion ku ta tuma lugá tur aña. Anto e no ta un organisashon ku ke keda laf, mi por asina. Ta un organisashon ku ora nan skohe un anfitrion, nan mester sa ku e hende ta kapas di hasi e trabou. Pues na 2025 na Maròko nan a puntra nos pa host e reunion dje aña aki. Nos a bisa si. Anto ta un honor hopi grandi. Si, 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 si. Foral si bo mira e tamaño di nos organisashon, di nos pais mes. Nos ta papia di paisnan ku tin miyones i miyones di hende. Anto nan tur a bini akinan pasobra nan a konfia ku e trabou lo por a wòrdu hasi. Anto mi ta wak bèk riba un reunion super produktivo. Sí? Sigur, sigur. E reakshonnan tabata positivo? Super positivo. Mi ke men no solamente pa e e echo ku nos ta anfitrion, pero nos komo organisashon nos ta tin sierto tareanan ku nos mester hasi. Por ehèmpel traha riba, na ingles nan ta yama nan editorial guidelines, ke men ku ta rigi e forma ku e instituto internashonal ta komuniká ku tur tersera persona. Anto nos tabata parti di un grupo di trabou ku a draft e promé, ya, guidelinesnan. Nos tarea tabata di skibi el'e. Anto den e reunion unánimamente nan a wòrdu aprobá. Pues pa e parti ei tambe tabata tabata un un éksito. Éksito. Pasobra bo ta bai tin un influensia riba e forma ku un organisashon asina grandi ta komuniká. Pa e periodo ku ta bai bin. Great, great, great. Anto e organisashon, e kos a kana smooth tambe? Sí, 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 sí. Kon largu el a dura? Bon, el a kuminsá dies di mei, anto nos a kaba dieskuater, pero dieskuater tabata un dia sosial kaminda nos a sòru pa e personanan konosé mas di e isla. Great. Anto hopi hende a keda super enkantá ku e parti ei tambe. Nos a haña feedback hopi positivo despues ku nan a bai. Mi tin ku bisa tambe ku Mi tin ku yama danki tòg, tòf tòg no, mi tin ku yama danki na Parlamento di Kòrsou pasobra nan a fia nos nan nan kolaborador di protokòl ke nos por a risibí e personanan ku e protokòl nesesario. Pues e tabata un éksito. Great, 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 great. Señor Concepcion a splika awor, entre otro, e lokual ku Kòrsou ta forma parti dje ku lo draft e guidelinesnan, e editorial guidelinesnan. Esei ta un dje kosnan ku el a keda aprobá. Kiko mas asina e por bisa ku a sali den lianan grandi kosnan importante for di e reunion? Bon, algu ku ta hopi importante, nos a por fin komo mi tin shete aña den e direktiva mundial. Anto por fin awor aki nos a logra di tin un kódigo di kondukta ku ta konta pa tur nos miembronan individual. Nos a logra por fin tambe awor aki di lanta un grupo di trabou ku ta bai wak kon AI ta funciona, pasobra nos tur ta consciente ke ta birando mas y mas parti di e bida diario, di e forma ku gobiernonan ta funciona, pues nos a kis pa lanta un grupo di trabou pa wak komo instituto kon nos ta bai deal ku esei. Esei ta un par di e trabounan mi kere nos a papia over di diferente kosnan diario, di e finansanan di e organisashon pa sa ku e ta saludabel ainda of no, miembronan nobo ku tin ku drenta, pues e tabata tabata dianan di trabou hopi intensivo pero produktivo si. Si, si. E kurso di e kurso strategiko di Ombudsman ke rònt mundu, e ideanan tambe e ta algu segun mi ku lo a bin dilanti, tin kosnan ku ta bisa ey nos tin ku. focus, refocus, redefiní? Sí, sigur nos a determiná nos strategia ku nos lo a bai hiba 18 di mei dilanti di United Nations, Nashonnan Uní, pa enfatisá e importansia di e un instituto di ombudsman. Nos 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 meta ta pa nos miembronan ta sólido i fuerte. Pa nos logra esei, nos ta hasiendo uso di resolushonnan di Nashonnan Uní, nos ta hasiendo uso di desishonnan di asina yama Raad van Europa. Anto pa nos region, ami ta mi tin e honor di ta presidente di region di Latinoamerica i Caribe. Nos a disi mi a hasi proposishon, anto awor a aprobá tambe pa manda un karta pa Caricom, por ehèmpel, i e Organisashon di Estadonan Amerikano, kaminda bo tin e hefenan di estado, nos ta manda un karta pa nan kaminda nos ta sa bisa nan kiko nos ta mira ku mester tòg ainda hasi pa duna e institutonan individual di e paisnan ei mas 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 no solamente mas outoridat pero pa nan ta mas sólido. Pues tur e tur eseinan ta kosnan ku huntu bo ta papia over di dje pero pa nos region ku ami ta responsabel p'e e esei tabata un stap hopi grandi pa nos por manda e karta i pa e organisashonnan ku tin e kabesnan di e paisnan, hefenan di estado. Segun mi e Independencia di organisacion di ombudsman rond mundo. E independencia di e instituto ta un cos tambe hopi importante. Mi ta imagina mi den tipi te reunion aki e cos tambe ta un topiconan cu ta bin dilanti. Kico por independencia ta importante pa bo atende cu kehonan cu drenta. Kico Kiko por bisa mi? Kon kon e ta bayendo? Tin e ta bon? Kon nos ta para aki bandanan kompara ku sobra e mundu? Tin kosnan pa drecha? Nos tin nos tin puntonan pa traha riba dje den algun pais den nos region kaminda ku nos tin basta un par di kolega ku ta bou di preshon no, preshon politiko pero preshon di otro organisashonnan tambe. Nos tin koleganan ku ta wòrdu asesiná. Den cierto partinan di mundo y di nos region tambe. Pues pa bo ta independiente numero uno bo mester tin suficiente medionan financiero, bo mester por tin un salario tambe cu ta adecua pasobra no mester ta asina tambe cu si bo skibi un rapport cu parlamento of gobierno no gusta nan ta bisa ah si no wel e luna aki bo no ta cobra. Pues tin diferente komponente ku ta importante ora bo ta evaluá kon independiente un instituto ta. Anto esei tambe ta parti di e e lokual ku tin pará den resolushonnan di Nashonnan Uní por ehèmpel. Tur pais mester garantisá ku nan instituto ta independiente sufisiente. Esei ta e esei ta e punto di mas básiko ku bo mester tin. Pasobra si bo no ta independiente eigentlik bo no tin nada. Ombudsman ta un órgano di estado. Korekto. Anto e ta raportá na Parlamento. Sí, e e ta e lei ta hinká den otro di tal forma ku un bia pa aña bo tin ku entregá un relato na Parlamento ku ta esun ku ta nombrá bo. Kaminda bo ta splika kiko bo a hasi den e aña anterior. Pero esei ta e laat mi bisa, e extent di e relashon. Pasobra no ta asina si ku un parlamento ta bai bisa bo, tende e rapòrt ei, mi no ke pa bo skibié. Òf mi ke pa bo skibié sí, pero skibié ku palabranan bunita so. Dus esei e no e no ta funshoná dje manera ei. Pero si ta parlamento ta nombra e ombudsman i parlamento ta bai over di presupuesto. Pues ora ku nos ta papia di e asuntunan finansiero, Parlamento tin e tarea di garantisá ku nos organisashon tin sufisiente sèn pa nos por funshoná. Pero nan no tin e kompetensia, e outoridat pa bisa nos kon pa usa e sèn ei. Pues, e ta un. Kende mesun kos manera Algemene Rekenkamer tambe. Mesun kos, mesun kos. Pasobra ta tres, nan ta yama nan Alto Kolegio di Estado. Dus ta Rekenkamer, nos ku Raad van Advies. Raad van Advies, ya. Awor. Pa bo tin alto colegionan di estado fuerte, los for di e sèn of otro cosnan cu señor Concepcion a papia awey, mester tuma bo na serio tambe. Corecto, corecto. E mesun parlamento ey, e mester ke los no no cuenta cu ya mi ke bo scribi e otro no, mi ta trece un cos dilanti. Mi ta señalá kosnan ku por ehèmpel no ta bai bon, atendé serio kuné. Mi ta señalá na gobièrnu, atendé serio kuné. Korekto. Nos ta atendé sufisientemente serio ku ombudsman aki riba? Bon, e ta depende e, mi tin ku bisa honestamente, e ta depende e konstelashon di e parlamento i e gobièrnu. Si mi ta honesto. Nos ta un organisashon eksitoso den e sentido ku nos ta solushoná nos kasonan. Si nos tin 1300 kaso pa aña. Di e 1300 kasonan ei nos ta solushoná sigur mil 1100. Ora ku siudadano bini nos ta tuma kontakto ku e ministerio, nos ta tuma kontakto ku parlamento, nos ta solushoná e problema. Lokual ku ta pasa ta ku E kasonan ku nos ta kere ku nos mester atendé di un forma ofisial, pues manda un karta, pidi dokumentonan, bai bishitá e lugá, etsetera, etsetera, etsetera. Eseinan hopi bia ta esnan ku ta haña mas atenshon. Anto netamente eseinan bo tin e mala suerte ku gobièrnu no ta kumpli mayoria bia ku nan. Anto te na momento ku gobièrnu kumpli mes ku lokual ku lei ta bisa ke tin ku hasi, tin bia gobièrnu no ta informá bo. Ta ora ku bo des bo saka un rapòrt bo bisa gobièrnu mi ta kere kos ku bo hasi aki no ta bon bo tin ku drech'é di tal manera. Bo no ta haña un kontesta. Pero ora bo bai feedback ku e siudadano ta resultá ku gobièrnu a hasi el masha bon solamente ku nan no a haña ku nan tin ku bisa bo nada pasobra dikon nan lo hasié den nan konsepto. Pero e ta un echo si ku nos ta logra mayoria di e E metanan ku nos pone nos dilanti i pa kua lei a lanta e instituto aki tambe. Ok, señor Concepcion a menshoná awor ku e tin bia si no ta ta purba moda den investigashonnan ku ta hasi. Tin un tin un ehèmpel resien ku ta den prensa di kasonan di amtenarnan. Korekto. Ta den verediktonan. Anto ta bo ta tende manera sindikatonan mes tambe ta trese dilanti tin biaha. Ku tin un veredikto pero gobièrnu no ta kumpli ku e veredikto. Ombudsman a bai duik tambe den esei. Korekto. Te ta tin segun mi dos karta regulatorio pa minister ku ey nos manda tres karta. Of tres. Si, nos e promé despues dos regulatorios Si, juist. Anto bisa ey nos ta buskando informashon di bo parti tambe kon bo por koperá duna nos informashonnan pa nos hasi nos investigashon. E dos karta regulatorio e minister a reakshoná a kontestá. Wèl esei ta un ehèmpel kaminda ku e gobièrnu òf e mandatario en kuestion den pone asina pa un motibu òf otro no a kumpli ku lokual lei ta preskribí. Anto lokual lei ta preskribí ta ku na momento ku un ombudsman pidi bo informashon, bo tin ku dun'é informashon. Si bo no por duna informashon den e término ku wòrdu duná na bo, den e kaso aki e deadline ku nos a pone pa minister di BPD tabata diesdos di mei. Si tabata asina i ku minister ta haña ku no nos no por logr'é, Bo ta tuma kontakto ku e instituto, tende, 12 i mei no, mi no por logra, pero mi por logra 19 si. Of mi por logra 26 si. Esei no a sosodé. Tampoco. Anto, esei ta lamentabel naturalmente. Manera mi a bisa den diferente, na diferente okashon mi ta komprendé e situashon spesífiko di e ministerio aki, kaminda bo tin un mandatario ku ta responsabel pa dos kartera, pero esei no ta algu ku den nos konsepto tin ku impedí pa nos haña informashon ku nos ta pidi, sigur no despues di mas ku un aña. Pues, lokual ku nos a disidí pa nos hasi ta, nos ta sigui ku e investigashon. Nos ta skibiendo e rapòrt ku e datosnan ku nos tin. Anto e ta lamentabel pasobra depende kiko bai sali afó, mi ta bis'é un tiki streng por ta, ami no ke tende despues si no, pero mi no hay chèns pa reakshoná, etsetera, etsetera. Ta un kos masha lamentabel mes no, ku un instituto manera esun di nos tin ku investigá dikon, si no si ta asina, anto si ta asina dikon gobièrnu no ta kumpli ku veredikto di korte ora ta trata su propio empleadonan. Ku ta un kos asombroso, pero e ta algu ku ta importante si den un demokrasia. Ta gobièrnu tin ku duna e bon ehèmpel. Tur hende tin ku respetá desishon di korte. Sí. Si no bo no tin un demokrasia ku ta funshoná. Si no bo no tin un demokrasia. E ta un dje pianan ku e demokrasia ta wanta riba dje. Korekto. Anto si komo gobièrnu bo no ta duna e bon ehèmpel di kumpli, anto e ora ei. Bo tin un situashon masha masha vervelend. Sí. Hendenan kuminsá komportá nan mes feòrdu tambe. Sí, sí, sí. Mi mes a keda straño. Sí. Pero mi no ta mi a mas nos en todo kaso a haña importante pa hasi e investigashon aki. Pasobra ta necesario, nos haña suficiente señal, anto bo ke duna semper gobierno espacio pa e tin un opinion, anto duna su Duna e informashon ku tin. No, pero e ta e ta e kanal ofisial tambe pa haña e informashon korekto. Korekto. Anto nos tabata tin diferente kombersashon ku diferente otro stakeholders, pasobra esaki ta algu ku ta afektá e empleado públiko di diferente forma. Nos ta tin kombersashon ku profeshonalnan médiko, profeshonalnan sosial. Nos ta tin, pasobra na momento bo tin ku imaginá bo ku bo bo doño di trabou no a trata bo bon. Bo a bai korte, bo a gana bo kaso. Bo ta bin kantor, bisa doño di trabou tende, mi tin derecho riba e kos aki. Anto bo doño di trabou ta bisa bo kon, ya, wak kon bo ta hasi. Ku ta un kos ku ta afektá bo bo motivashon di trabou, e ta afektá bo estado di salú físiko, mental, e ta afektá bo posishon finansiero, pasobra si ta un promoshon bo ta tin derecho riba dje, anto bo doño di trabou no ta duna bo e promoshon ei. Bo ta keda ku un sentido di inhustisia fuerte ta keda biba den bo, e ta bira un frustrashon enorme. Anto poko ta e hendenan ku ora nan ta sinti nan maltratá asina ei, tòg por duna un bon servisio na e siudadano. Sí, sí. Pero e ta e ta logra ombudsman si pa haña e e informashonnan den nan totalidat, kompleto. Naturalmente, manera bo a indiká, gobièrnu tin un obligashon, e ta e kanal ofisial pa duna nos informashon. Pero nos tabata tin diferente kombersashon ku diferente otro organisashon. Dus nos tin partinan importante di di e informashon ku nos tin mester, ta pasei nos ta skibiendo e rapòrt aki. Básicamente, si, segun nos ta skibiendo, gobièrnu tin un opinion, si nos tin espacio ainda, nos ta tum'é. Pero e trein a cuminsa core caba. Señor Concepcion a splica hoy cu a base di e ley, ora ora Ombudsman a haci e un peticion, gobierno mester awo e no ta sosode. Sí. El tin toolsnan cu e Ombudsman tin pa haci calke un. Pasobra si no e ley ta bira manera un papier tijger, no? Sí. Den practica nos. Pasobra lei ta skibí hopi bia pa paisnan ku personanan ku ta tene nan mes na lei. E no drechi. Awor, E no, disi. bo no tin, nos no tin, nos tin instrumentonan, por ehèmpel, si mi ke drenta un lugá pa mi tuma tur informashon mi mes, si mi no haña akseso mi por bai ku polis. Anto esei no ta necesario, pero e ley ke sosode si. E ley ke sosode. Pasobra mi tin dos pechi, mi ta ombudsman, pero mi ta ombudsman pa mucha tambe. Si. Pues den e pechi ku pechi di mucha ley di sosode. Pero un instituto manera nos, ku ta un organo di estado, nos nos forsa principal mester sali for di parlamento. Esei mi pregunta bo ei, no? E backing ku bo ta haña, esei ta sibu fuerte? Mi tin. Mi ta bai hasi diesun aña den e funshon aki. Anto mi no ta bisa esaki pa mi tin un opinion ku tin niun klase di implikashonnan polítiko. Pero mi a yega di hiba diferente kombersashon ku diferente presidente di parlamento kaminda mi ta bisa tende bo sa e kosnan no por bai asina aki. Mi no ta hañando koperashon di tal ministerio, tal ministerio. Anto e desbalanse entre parlamento i gobièrnu. Nan ta organonan ku ta supose tene otro, nan manera di bisa holandes, in evenwicht. Pero e no ta asina den práktika. Nos parlamento mester ta, den mi konsepto, mas fuerte, di modo ku ora ku nos pega, parlamento por yuda nos. Anto yudando nos, yuda e siudadano ku nos ta sirbi tambe. Pero e ta un realidat si ku si mi mira e realidat ku nos ta biba den dje, No ta tur bia parlamento tin e tin e mi ke bisa gana pero nan tin e abilidat pa yuda nos. Parlamento si e mes mester comprende tambe su rol di e organo parlamentario cu e ta, anto su posicion den democracia kiko e ta. Pero esei ta un otro discusion, un otro discusion, un otro cos. Pero mi, pero en todo caso mi ta haña si cu. Mi ta haña, personalmente mi opinion, ku nos organonan haltu di estado falta poko mas rèspèt. Mester atendé nan ku mas seriedat, mas rèspèt i duna nan mas respaldo. Entonces mi kohe un voorbeeld tambe kon si ku mi ta tin un aanvaring basta pisá entre Contraloria General ku Minister di Finansa. Sí, anto e kos e kon el a speel uit anto den parlamento mes tambe ta haña ku parlamento mester a tuma un posishon muchu mas fuerte. Sí. Bon, anto los for di e politica di gobierno, koalishon etcetera. No, bo tin Sí. den momento ei bo ta parlamento. Sí. Mi ta kere ku. Den un situashon ideal, esei bèrdat lo ta e kaso kaminda ku kada órgano, parlamento i gobièrnu, ta asumí nan propio responsabilidat. Pero eksperensia ta mustra ku polítika di partido ta un ròl. E disiplina di un partido ta un ròl. Ya, mi tin basta aña den e trabou aki, dus mi ta komprendé ku un parlamentario kisas tin hopi gana di hasi algu, pero el haña un yamada di su lidernan i òf otro personanan, anto den su konsepto e ta sinti ku su man ta mará. Nos no tin, masha poko ta e miembronan di parlamento ku tin e, laga mi bisa, ya, laga mi bisa, ku tin e kurashi pa nan por para pa un opinion di nan mes. E kandidat di bianan ku bo ta hiba un kombersashon individual, nan bisa no hulandes, één op één ku un persona bo ta haña sa kiko e ta pensa, pero no tur bia e tin e espasio pa e bisa e por e opinion ei den un seshon di parlamento. Pero e ta hopi lamentá. Zonder ruggespraak manera nan ta rekerí di dje. Korekto, korekto. Pero e ta un realidat ku, bon, si bo wak ku un, mi ta, ya, sin bo ke drenta den muchu detaye polítiko, kon un lista polítiko ta sintá den otro, unda tur e votonan ta kai mas tantu, ken ta bai gobièrnu, ken ta bai parlamento, tur e tur e aspektonan ei den práktika por influenshá kon e órganonan, e miembronan individual ta funshoná. Anto, e ta lamentabel pasobra bo demokrasia ta sufri, sí. Bo tin ombudsman komo órgano, bo tin e hende ku ta binse ku ombudsman ku su reklamo, su keho, su doló. E persona ei por tin asta un ròl di manera un tipi klokkeluider. Korekto. Un klokkeluider mester haña sierto protekshon tambe. Por ehèmpel atrobe den kaso si e ta un ámtenar ta su so ku ta bati bèl riba un situashon anto tin henter un aparato ei ku laga nos bisa por riba dje. Kon e ta para? Segun mi ombudsman tambe ta hou su mes un tiki bezig ku e kos ei. E protekshon di e klokkeluider. Mi sa ku na Hulanda por ehèmpel nos nan ta hopi leu den e kos ei. Anke ku einan tambe tin bia nan ta señalá ku tin kosnan ku no ta bai bon. Akinan kon nos ta por Bon, Hulanda mes tin par di puntonan ku nan ta bezig ta traha riba dje pa hasi protekshon mas adekuá. Seka nos, mi tin ku bisa, e protekshon ta, pa mi no bisa sero, e ta minimal. Pasobra si bo ta un persona ku, laga nos bisa, saka bo garganta pa bo señalá sierto kosnan ku ta sosediendo, Numero uno, bo chèns di pèrdè bo trabou ta grandi. Anto e chèns di haña un otro trabou tambe ta bira mas chikitu. Dus kiko nos ta ripará hopi bia ora ku un persona bini ku kosnan ku ta preokup'é, ku tin di ber ku kisas korupshon òf kualkier otro kualkier otro situashon ku ta delikado, e ke keda anónimo, ta uno, pero tin bia ta bisa bo tambe bo sa mi ta pens'é mas mihó. E ta bai. Anto den nuebe di dies bia, nunka mas e no ta bin bek. Anto bo tin ku respetá esei, pero e ta lamentabel pasobra e ta un e puntonan ku nan ta trese dilanti ora bo no ta haña e instrumentonan, e kuminda pa bo por hasi algu kuné. Nos mi sa ku gobièrnu for di 2017, si mi no ta erá, 2018 ta bezig ku un asina yama Bureau Integriteit. I den supuestamente lo mester tin tambe hasi, lo mester bai hasi algu ku protekshon di e di e persona ku ke mèldu, foral si e ta ámtenar, pero nos no a yega nan ainda tampoko. No a yega nan. No, esei tambe ta durando. E ta un kos ku mi ta mi ta semper mi a siguié Bo ta ku sierto interes, pero e ta un kos, nos ta papia, manera ta pasa ku mas kos na Kòrsou aki, no? Nos ta papia di dje. Nos ta ocho aña, ocho, nuebe aña mas leu. Sí, anto e no ta tuma lugá pa kaba. Anto bo mester di, bo tin ku garantisá integridat di e Sí, mi sa, mi, lokual mi ta komprendé, gobièrnu ta, nan vishon ta pa e buro ei ta lantá pa 2027. Ja. Anto naturalmente si esei logra lo ta hopi bon. Anto ora bo tin e proceso di busca un persona cu ta na cabes di e bureau, e trahadornan, pero si mi comprende bon e meta ta esei. Ja. Anto ami sowiso mi ta spera cu nan ta logr'e pasobra lo bay tin un balor agrega sigur si bo tin un bureau asina cu por yuda pa e integridad di gobierno, gobernacion, e empleado publico. Tin sierto Control, mas control. E un watchdog mas e ta, no? Correcto. Anto e bon ta cu esey ta den gobierno mes. Si. Ideal, ya, ta tin discusion si bo ta pone e bureau ey pafo di e structura ambtelijk. Anto gobierno, e gobierno aki, segun mi a kis en todo caso pa lag'é den e structura. Den e structura. Pero. Ke ta bay cay bou dje ministerio. Correcto. Pero e no ta, e lo no necesariamente ta stroba e trabou ke tin cu haci. Tin diferente. Laat mi bisa safeguards in place ku bo por bisa ya e trabou por wòrdu hasi. Anto si e proseso di lei kontinuá nos ta un tiki mas serka di haña un aparato ku nos por konfia ku ta traha di un forma íntegro. Segun mi Sint Maarten si ta un dje prome kona ku nan a lanta despues di dies dies dies. Mi sa te kon leu a impone riba nan ku tene ki sòru pa e koi bin. Bon, si si mi ta kòrda bon Pero kon e ta funshoná ei ta? E ta den e struktura, pafó di e struktura? No, segun mi nan tabata tin di haber vooral ku manda, kon ta bisa, manda un tipo di begrotingskamer, algo asina. Oké, oké. Detaye na fin mi kabes, pero mi sa si ku nan no a hasiel e. Hopi kontentu riba nan mes inisiativa. Tabata tin un un proposishon pa hasiel vanuit di Reino, etsetera, etsetera, etsetera. Pero Sint Maarten a bisa no, mi mes ta hasié. Anto nan a hasié. Ke men mi ta duna kredito kaminda tin kredito. Nan ta traha, nan sa saka nan rapòrtnan, nan ta señalá nan kosnan. Korekto, korekto. Pues. Nan sa take up the fingers di mi. Si, anto mi ta kere ta un proseso e ta. Mes nos organisashon mes Ora nos a wòrdu lantá na 2010, nos lei durante di añanan tambe a kambia. Duna nos mas outoridat, mas kompetensia. Awor aki mes tin par di konsepto di lei ku mi tin ku bisa si tin sigur kuater aña serka nos Minister di Asuntunan General ku no a sali for di su kabinete pa e kana niun otro kaminda, pero leinan ku ta lo a modernisá nos organisashon. Ke leinan di ku lo a sali for di Ombudsman? Nos a hasi e proposishon. Pasobra di mes nos ta den e posishon pa, bon, na mi bisa algu di mi mes, ama traha den gobièrnu. Mi a sali for dje organisashon ku tabata traha lei pa gobièrnu. Pues, nos organisashon tin e e edge ei ku nos mes por hasié. Anto nos a logra ku vários lei a pasa tambe ku nos nos kompetensia a bira mas amplio. Pero for di 2022, si mi no ta erá, 22, 23, Algu a pasa den e proseso ku e konseptonan di lei ku nos a manda pa hasi nos organisashon mas fuerte, nada no a pasa ku nan. Anto, ami ta bisa semper, no tambe ta un kontesta. Si e minister di Asuntu General ta di opinion, bo sa mi no ta di akuerdo ku e konsepto aki, ku ta ku ta su derecho. Nos no tin ku bira enemigo, pasobra nos esaki ta un trabou e ta. Pero no tambe ta un kontesta. Laga e kos keda zweef no ta no ta no ta nètjes. Pues. Ken einan tòg graag na mi antwoord. Please. Sí, sí, sí. Anto den nos relato ku di aña 2025 ku nos ta bai saka. Ok. Mi nos ta bai para ketu espesífikamente na e punto ei tambe pasobra. Sí. Ya, nos ta wardando hopi. Sí. Anto, ami lo tabata tin hopi gana di mira e leinan ei kana, sikiera kana e proseso ambtelijk pa despues yega òf no yega Raad van Advies, tur e kos, tur e kamindanan ke tin ku bai. Pero no keda un kaminda así, sin move, ni bai ni bin. Mi ta konsiente ku di mes un mandatario tin mas kos na su kabesa, tin mas mas punto ke ta importante, pero den kuater aña bo mester por a mester por a yega na e doshier ei si. Sí. Mas ku ta lese. Sí. Esei ta buta mi pensa tambe mesora foi parlamento tambe no, inisiativanan di lei. Bo ta tendiendo ku nan ta manda inisiativanan di lei aden, nada no ta pasa ku nan, nan ta tende nada. Sí. To den un dje inisiativanan tambe segun mi tin un klokluidersregeling Sí, sí, tambe, sí. anto e kon nan ta keda drumi, nan ta keda drumi. Sí. Un dje un dje kosnan di parlamento, un di un di e retonan segun mi ku parlamento tin, anto segun mi E ta algo ku lo bai haña atenshon ku parlamento mester di mas yudansa profeshonal pa loke ta trata personanan ku tin abilidat pa skibi lei na nivel tambe. Pasobra naturalmente si bo tin un inisiativa di lei pa e kana su kaminda e mester tin e puntonan básiko den dje pasobra si no bo tin ku bai mesa atrobe anto bolbe skibi. Pues. Kon e produkto ta drenta ta importante pa e por sali mas lié tambe. Ja. Nos. Nos a papia awor ei di Señor Concepcion a papia awor ei di mi pensa ki e nos a papia awor ei riba e si e puntonan importante ku pa e organisashon internashonal no. Si. Den dje tin un par di kos tambe ku ombudsmannan na mundu ta ta vigilá. Un di nan ta segun mi si mi no ta erá bon gobernashon i transparensia. Kon nos ta pará akinan? Bon, nos komo pais, nos nos komo instituto, nos a ya nos a traha un asina yamá behoorlijkheidskode. Den dje tin diferente punto ku nos ta usa ora nos ta evaluá si tin bon gobernashon òf nò. Un di nan ta si gobièrnu ta tene su mes na su propio leinan, si gobièrnu ta duna informashon ku ta adekuá. Si gobièrnu ta tene kuenta ku derechinan humano. Si gobièrnu ta aktua ku e speed nesesario. Anto mi tin ku bisa un di e normanan ku gobièrnu ta no tene su mes na dje mas tantu ta e asina yamá voortvarendheid. Kmé gobièrnu no tin no tin e speed nesesario pa e Tuma e desishonnan ku e siudadano tin derechi riba dje, sea ku ta un desishon positivo òf un desishon negativo. Kibende awor aki tin diferente, depende kua ministerio bo ta papia di dje, tin personanan ku ta warda dékadas riba un kontesta, tin personanan ku apesar ku lei ta bisa ku denter di seis siman nan tin ku haña un kontesta, Ni seis aña no ta nan no ta mi contesta pues. Si. Ta tin un caso recien tambe cu mi ta cuadra tin un comunicacion den parlamento entre parlamento cu ombudsman riba un tipo di caso asina. Anto mi ta tereno no? Si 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 si. Anto mi ta mi ta kere cu na cierto momento si bo ta papia di tereno por ehempel nos tabata tin den pasado contacto cu un e mandatario di e tempo ey na cabes di e ministerio. Si. Anto nos tur tabata di akuerdo, e mandatario i nos tabata di akuerdo ku e sistema, e e e manera ku gobièrnu ta atendé ku petishonnan pa tereno. E sistema mes no ta bon tampoko. Mi ta kòrda e tempu ei e idea di gobièrnu tabata pa wak den otro paisnan den Reino, wak kon ta duna terenonan den den erfpacht por ehèmpel. Pasobra e sistema manera ta ku wachtlijst evidentemente tin algu ku mester kambia na dje. Pero ora ku nos, segun tempu ta pasa, bo ta puntra, bo sa kon ta pará ku e kos ei. Ahora bo ta bin ripará ku vishon di gobièrnu no ta hopi bia basá riba kontinuidat. Pasobra e idea ku e mandatario ei tabata tin pa kambia e struktura no a sigui kuné. Pasobra a bin un kambio di gobièrnu, anto e pensamentunan ta bòltu. Pues nos ta sintá awor aki ku un sistema. Anto mi ta kòrda na 2023, 22, nos a purba di hiba un kombersashon over di bo sa, den sierto tempunan e punto ei a bin dilanti, nos ta kere ke ta bon pa e siudadano, bo mes por hasi bo trabou mas lié tambe. Anto si bo tin ku bisa e siudadano nò, bo ta bisa e nò, pero di un manera onderbouwd. Pero. Ya, nos no por a haña e entrada ei den e ultimo tempunan aki, pero mi ta kere ku e e parti ei tin kosnan struktural, puntonan struktural ku mester kambia. So e no ta e no ta un problema dje awor aki. Pues si bo tende hendenan bisa ku nan tin sinkuenta aña ta warda, nan tin kuarenta aña ta warda, evident evidentemente e no tin deber ku e mandatario ni e empleadonan públiko ku ta traha awor aki. Sistema. E sistema no ta bon. Sí. Ke mende e lokualnan ku nos por a tende durante di e manifestashon di diestres di mei ei, pa ombudsmannan no a zona manera algu nobo i sorprendente den orea. Den e ultimo kasi diesun añanan ku mi ta hasi e trabou aki, ta puntonan ku a bin dilanti na diferente okashon ku nos a sinta na mesa ku mandatarionan di turno, pasobra ami semper a purba di tin kontakto ku e ministernan, boven di, ey bo sa, Bo ke papia over di kon bo ministerio ta funshoná, ban papia. Nos ta mira ku bo por drecha e servisio di tal forma, di tal forma bo por drecha. Nos no tin un agenda personal i òf polítiko. Nos agenda ta bon gobernashon, kon e siudadano ta hasi haña lokual ke tin derechi riba dje. Pero. Ya, ku e situashon aki di propiedad di tereno ta algu ku mester haña atenshon, anto lié esei ta un echo si. Sin ku kosnan sali for di man. Pero mester tin algu struktural ku ta bai tuma lugá. Anto si tin ku buska mas hende, mi sa ku e organisashon en kuestion a haña mas hende, mi sa tambe ku nan a haña mas sèn. Mas sèn riba presupuesto. Pues si bo a haña mas sèn riba presupuesto, bo a haña mas kolaborador, anto ainda bo no por solushoná e problema, pero bo tin ku wak den un otro direkshon. Sí, sí. Anto ami a traha hopi largu den gobièrnu pa mi kòrda ku kon kosnan mi sa en todo kaso ku bo por solushoná e problemanan aki si bo ke. E boluntat mester ta ei. E boluntat mester ta ei. Den tur esei un sidestep chikitu e papiando por aki di e e su ta kehonan ke nan ta bini kuné di ongeveer 1300 kehonan ku ta atendé pa aña no. Pero bon ta un relashon entre e siudadano ku gobièrnu e servisio ke ta hañando anto ke no ta kontento kuné òf whatever òf komo gobièrnu komo doño di trabou. Kua ta mas Kua ta mas tantu, di amtenarnan òf e ta di e hendenan, gewoon e siudadano ku no ta amtenar ku ta bin ku keho over di servisio ku e ta risibí? Bon, e grupo mas grandi ku nos tin ta e siudadano ku ta reklamá ku e no ta haña e servisio ku e tin mester. Pasobra e no ta haña niun hende na liña di telefòn, niun hende no ta kontestá su mailnan. Si primintié algu, niun hende no ta kumpli ku nan palabra. Pues, pa mi es un historia largu kòrtiku. E personanan, e grupo mas grandi ta e personanan ku ta ku ta reklamá e echo ku gobièrnu no ta alkansabel, ku gobièrnu no ta kontestá niun karta, no ta kumpli ku ningun promesa. Pero mi ta paga bo impuesto pa mi e servisio. Nos tin servisionan ku nan telefon ta será. Hesus. Anto si bo ta biba den aña 2026, anto bo ta un organisashon di gobièrnu, anto bo telefonnan ta será, ya, e mi ta kere nos tin un problema basta grandi, anto mester traha riba dje pa solushon'é. Pero e otro grupo ku ta bin serka nos ku ta grandi tambe ta empleado públiko mes. Nos tin empleadonan públiko ku ta bin serka nos pasobra nan ku e mandatario no ta bai bon, koleganan ku ta, nan ta bisa, nan ta bully otro, dus hende ku tin derecho riba promoshon ku no ta hañ'é, hendenan ku tin veredikto den nan man ku gobièrnu ta simplemente no kumpli ku lokual ku un un korte, un korte independiente a bisa. Pues e gruponan ta grandi. Mi ke mende tin kos bon tambe ta pasa, pero ora ku e kosnan ku nos tin ku atendé kuné subi riba nos mesa, mi ke mende e ta e ta lamentabel si. Tin klokkenluidersnan tambe ku ta bin raportá wanbeleid, korupsi. Si, si. Nos tin diferente tipo di persona ku ta bin serka nos, diferente preokupashon. Anto ora bo haña preokupashon di mes bo tin ku bai skuch'é, pero bo tin ku evalu'é tambe. Paso Tin personanan ku genuinamente ta preokupá, pero tin hende ku ta preokupá pasobra nan a tende, bo sa, m'a tende tal mandatario gusta hasi kiko, tal organisashon ta hasi tal. Anto e tipo di opinionnan ei nos no por hasi mashá kuné. Pasobra tur hende tin un opinion, pero ora bo ta papia di korupshon, bo ta papia di reputashon di hende, bo ta papia di kosnan ku ta Regardá bienestar general, bo mester tin un tiki mas supstansia den lokual bo ta trese kuné si, pasobra si no. No, si no nos ta kuminsá kore tres poki tambe por esei. Sí, sí, sí. Anto e bo no ta hasiendo uso di un forma efektivo di medionan ku bo tin. Sí, tampoco, no. Pasobra tur hende tin, tur hende tin un opinion over di di un òf otro persona. Hende tin opinion over di nos mes tambe komo organisashon. Tambe, sí. Pues ora bo ta hasi trabou ku no ta tur hende ta gusta bo. Entonces e ta parti di e... Parti di e trabou. Papia di medionan, e medionan ta suficiente si, nos a papia di dje den kuminsamentu tambe, awor ke bo e medionan ta suficiente si pa ombudsman pa hasi su trabou. Di tal forma ku nos Hasta a pidi un aumento pa e aña ku ta bini, pasobra nos ta bai organisá un evento mundial mas grandi ku esun ku nos a kaba di organisá awor aki, huntu ku nos partnernan internashonal, nos tin un business partner, pero un organisashon ku nos a traha huntu kuné na Inglatera, esaki bai yama International Ombuds Expo. Anto semper el a tuma lugar na Africa. E dos bianan ke el a tuma lugar. Anto awor aki ta prome bia. ku e organisadónan i e paisnan afrikano tabata buska pasobra nos ke hasié for di Afrika, unda nos ta bai hasi kos aki. Anto nan a aserká nos, anto nos a aseptá e petishon, pero e konsekuensia di esei ta si ku nos ta bai tin mester di un tiki mas tantu sèn Pa por organisá. Anto pa organis'é, pero nos a purba papia esei promé ku e Organonan ku ta bai over di presupuesto. Anto una bes ku nos haña green light, nos a, bisa na hulandes, nos a voer op e sumanan. Dus si ta bon, no ta supose tin un debate òf no, pero kon ta posibel, dikon, pasobra nos a bespreke adelantá. Pero, dus esei ta algu ku mi no tin, esei si mi tin ku bisa, ora ku nos pidi algu ku ta den benefisio di e pais, Por lo general e ta e ta No, mester por. Kada kos ta kini pienti ki fe eswa bente na. Mi koi cancer mi ta papia. Um, derechonan humano i derechonan di mucha. Sí. Tambe ta un kos haltu den bandera di ombudsman Sí. rond mundu i internacionalmente. Sí. Kon nos ta aki riba nan? Bon, nos organisashon nos ta bai over di derechonan humano tambe. Mi ta kòrda nos un un investigashon ku nos a hasi na 2018 tabata bai over di e migrantenan venezolano, si nan derechonan ta wòrdu respetá òf nò. E rapòrt a kousa un tiki konsternashon, pero oke, nos a hasi esei. Nos a bai over di derecho riba awa limpi, nos a bai over di e e standaard di bida ku un siudadano mester tin. Pues ta puntonan ku nos ta mira ku den práktika mester haña mas atenshon, nos ta señal'é. E asuntu di awa ta algu ku tin nos hopi aña kaba preokupá. Ku bo ta kòrta awa di personanan, di famianan ku tin mucha. Espesialmente esei ta un kos ku. E koe ta un, segun mi e koe ta un derecho universal, no? E ta un derecho, anto nos a manda diferente karta pa e Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Mesun kos nos a manda karta over di e situashon di pobresa pa e mesun ministerio. Nos a manda karta pa Ministerio di VVRP pa loke ta trata, na hulandes ta bisa huisvesting, e kas ku hende por biba den dje. Anto ta. Nos no ta bisa ku e siudadano no tin un responsabilidat propio, pero kaminda ku e siudadano no por yuda su mes, gobièrnu tin e obligashon di saka un man anto yud'é te kaminda ku gobièrnu mes por. Bo no ta bai traha un mansion pa un hende ku no tin un kaminda pa biba, pero bo por ofresé un dak si, un kaminda ku e por baña su kurpa, maske ta tuma un pan. Dus e tipo di kosnan ei. Nos ta mira masha tantu. Situashonnan sumamente ya doloroso mes den práktika no, kaminda ku si nos komo instituto tin bia no pone e organisashonnan huntu e nan por sa mester traha huntu si salubridat, traha huntu ku desaroyo sosial, traha huntu ku hustisia, si nos no hasi esei tin bia no ta sosodé. Anto e siudadano ta keda nan ya unda mi tin ku bai, ki mi tin ku hasi? Anto einan nos nos ta mira un espasio pa e situashon por drecha. Papiando di derechinan humano. Derechinan di mucha ta importante pa nos. Nos mes a traha e prome konsepto di lei pa bini ku un ombudsman pa mucha. Korekto. Anto mi tin ku bisa na 2020 parlamento a bai di akuerdo kuné. Despues ku gobièrnu traha riba dje naturalmente si duna nan nan kredito, pero e inisiativa sali for di nos si. Anto Esei ta un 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 di e logronan di mas grandi ku si mi tin ku wak bek e ultimo diesun añanan kasi, un dje logronan ku mi ta mas satisfecho i kontentu p'e. Ku nos ta bai awor aki over di derechi di mucha spesifikamente. Des ku nos ta bai den sektor privá, nos ta bai krèsh, nos ta e ta e ta e ta nesesario pasobra E manera ku muchanan ta wòrdu, e manera ku bo ta, ku nos komunidat ta wak derechi di mucha. Nos ta wak muchanan komo, nos no ta mira nan hopi bia komo personanan ku tin derechi. Juist. Nos ta mira nan hopi bia komo, mucha keda ketu, asina ku ami ta bisa. Korekto. Ke mende falta hopi, hopi informashon na vooral adultonan pa nan por komprende nan ròl ku ta enserá duna e mucha, na hulandes nan bisa inspraak, duna e chèns di tin un opinion, protegé e mucha di maltrato, anto dun'é lokual nan ke tin mester pa e por desaroyá. Entonces e tres pilarnan di e asina yamá IVRK, e Tratado Internashonal pa Derechi di Mucha. Pues nos falta. Pa e mucha desaroyá, por ehèmpel, su derecho riba enseñansa. E mester haña enseñansa pa e por desaroyá. Korekto. Anto di kalidat, no? Nos hopi bia den enseñansa, nan ta papia di diferente kos. Pero. No, i bes por ti skol dis bibe. Anto si bo ta hiba bo yu skol, e mester por a kome, e mester por a baña. Pasobra bo verwacht ku bo ta hiba e mucha skol, anto ku hamber e no por bai konsentrá. Si e no a baña, bo sa mucha nan nan mi ke bisa ku nan ta kruel, pero mucha nan tin un forma di atendé ku otro. Hopi direkto. Sí. Si bo tin un par di dia sin baña, anto e ta evidente nan ta bai laga bo sa ku ey, pero sa ku no ku no ta bon naturalmente, pero e ta sosodé sí. Pues bo mester evitá ku un mucha ta den un posishon asina vulnerabel ku ora ke bai skol e ta wòrdu tentá. Anto nos mester wak komo adulto kon nos ta papia ku nos muchanan tambe, no? Nos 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 tin kasonan, nos ta tin e aña aki mes kaso di dosente ku ta Dal mucha. Anto e docente su splicacion ta atende, ami ta dal mi mes yunan. Mi tin cu bisa hunto cu e directiva di e scol particular ei a tuma medidanan disciplinario si contra e docente ei cu mi ta haña hopi bon. Pero e ta mustra si cu e hende no ta tin niun clase di remordimento di conciencia pasobra ey no mi no tabata sa miho. E persona ta haña cu no locual mi a haci ta bon bon pasobra na mi cas ta asina mi ta hacié. Bon tempo ami ta chikito ainda, kabei blanco nan ta indica ku un par di aña ta kana rond. Wanta nan ta kai na skola e tempo. Si, ami tambe. Tempo nan a kambia, pero tempo nan a kambia. Si, si, si. Ami tambe Un ranka na orea, un konkel, bo ta skibi mahos, pa! Si, nos ta tin, ami a eksperensia na nos skol ta tin asta un asina Slagplank, ku ta bati mucha ku nente. Ta tin nomber, mi ta kòrda e nomber te awe. E tabata yama Pedro Moreno. Saka lo, saka lo malo, pone lo bueno. Ba ke pensamentu, no? Ku sla, kende si bo no ta sa òf no ta komprendé, ta bati ta bati den ke konosementu den bo. Pero ainda e ta asina. Pensamentunan ku ta. Si, ainda e ta asina. Ami tin kombersashon regularmente ku diferente organisashon, ku hende, personanan ku mi konosé tambe personalmente ku ta bisa bo tende, pero. Ta p'esei nos ta manera nos ta, pasobra nos no ta bati e muchanan. Anto despues nan ta keda asombrá ku e mucha ei ta mira violensia komo un forma di komuniká ku su mes yunan. Resolvé situashonnan. Resolvé situashonnan den tráfiko, resolvé situashonnan ku su pareha. Nos ta un komunidat ku tin muchu hopi violensia, anto e tin di aber direktamente ku e forma ku nos ta eduká nos muchanan. Sí, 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 sí. Un tópikonan ku nos por sigui papia hopi rato mas di dje, pero ya nos ora ta yegando. Mi no kier a bai sin tep antes ke tu bai mucha. Kinderombudsman e lei a pasa, Sí. pero tende ta señor Concencion tin tur dos pechi. Sí. Kon nos ta den nombramentu di un kinderombudsman dediká pa nos muchanan so? Bon, e ta bèrdat ku mi mes tin tur dos pechi for di 2020. Anto manera mi a bisa na diferente okashon, e ta un situashon ku no ta ideal, pasobra derecho di mucha ta asina importante ku bo tin mester di un hende dedicated pa hasi esei so. Un kinderombudsman lo kai bou di responsabilidat di e ombudsman, huntu bo ta hasi e trabou, pero e tin e libertat pa e bai anto hasi e trabou. Awor aki mi mes tin ku hasi tur dos. Anto mi ta mi ta willing pa atmití ku mi no por hasi tur dos 100% asina no. Anto, sea esun pechi ta sufri òf e otro un pechi ta sufri. E motibu dikon nos ta akinan awor aki ta pasobra e posishon hurídiko mará di di e funshon no ta kla. Lo e ta e lo no ta responsabel, e lo no ta korekto di mi banda, so ami lo tin ku inisiá e proseso pa buska un ombudsman pa mucha. Si mi habri un vakatura anto mi bisa e persona, no, no, bo sa bin. Nan ta puntra bo cuando bo ta bay cobra? No, no, mi sa. Y mi asuntonan secundario ta regla? No, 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 no ta regla. Mi pensioen ta regla sikiera? No, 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 bo pensioen tampoco no ta regla. Cuminsa nos ta wak. Si, dus bo no por haci esey. No. Anto, esey ta lamentable, so ami ta, mi ta ba, mi ta stop cu e trabou aki otro aña. Anto, hasta si gobierno y parlamento regla e asuntonan di e posicion huridico, pa mi saca un vacatura, busca un hende, screen, etcetera, etcetera, ta net un par di luna sobra. Dus, esey. Ta bai bira difícil, sí. Sí, sí, Por nos sí. tin diferente investigashon basta grandi ku nos ta bezig ta finalisá riba e área di derechi di mucha, pero nos lo por hasi aun mas si nos tabata tin un un funshonario dediká na esei so. Preferiblemente maak er werk van, mas lihe posibel. Sigur. Otro aña ta bai stop? Sí. Pisca ke nos ta bai hasi. Si ta bai pisca cuaria man. Sinta wak leu. Lei info asina aki. Masha dushi mes. Ainda mi no tin un mi no a pensa riba kiko. despues di òktober 2027 mi ta bai hasi. Pa ami personalmente e ta nesesario pa mi keda di focus riba lokual mi ta hasi awor aki. Korekto. Pasobra si no mi ta mi ta sinti pa mi mes mi ta un pia den un pia afó. Korekto. Anto mi ke ta ku dos pia den e trabou aki ku mi ta Te na hasi. So ultimo mi momento. ta haña e hopi importante mi ke keda hasié te na ultimo momento. Anto despues ta. Anto despues mi ta pensa riba futuro. Si. Ok, ok, ok. Ora bon, si tin un boto chikito yama mi, nos ta bai nos ta tira dos liña. Sigur. Danki di ta hunto ku nos. Semper na orden. Y asina nos yega na final di otro Tres Or cu Gina. Nos ta tin hunto cu nos awe Ombudsman señor Kersley Concincion. Nos ta papia over di e organo Ombudsman. Ta spera cu e informacionnan el a papia un par di cos tambe. Scucha bon, bon ke ta bisa. Cosnan e ta trece dilanti cu un toke diplomatico, pero e mensahenan ta loud and clear. Danki di ta hunto cu nos y te na un proximo ocasion.